Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд еиқәнаршәаз апрограмма ахәыҷқәа иахьынӡарыдыркылаз азы ргәаанагарақәа рҳәеит аусмҩаԥгатә иалахәыз. Аԥсшәа ззымдыруа хышықәса инаркны хәышықәса зхыҵуа ахәыҷқәа рзы еиқәыршәу аҵаратә методика уи иахьазы аус ахьынӡауа дазааҭгылеит ахәыҷбаҳча аҟармаҵыс ааӡаҩ Мзиа Џьелиаԥҳа. Иахьа уажәраанӡа ари аметодика аус адаҳулеит ҳхәыҷбаҳчаҿы аиҵбыратәи агәыԥқәа ҩ-гәыԥк. Сиала агәыԥ аҟны исымоуп хышықәса зхыҵны иааиз ахәыҷқәа 20-ҩык. Урҭ рахьынтәи аҷҷаҳәа збызшәа дырны ихәыцны ицәажәоз исымаз ҩыџьа ракәын. Даҽа ҩыџьа абызшәа еилыркаауан, аха ацәажәара рцәыцәгьан. Насгьы иазгәасҭарц сҭахуп, убарҭ ҩыџьа ицәажәоз ахәыҷқәа рахьынтәи, убарҭгьы абри ҳашьцәа Ҭырқәтәылантәи иааз рхәыҷқәа ракәын аҷҷаҳәа ицәажәоз. Ҳара ҳҟынтәи, нас, урҭгьы ҳара иаҳтәуп, аха ҳара ҳхәыҷқәа, Аԥснытәи ахәыҷқәа, аӡәы иакәын абызшәа еилкааны изҳәоз. Ҳара аџьабаа даҳбалоит ҳгәыԥ аҟны мчыбжьык ахь хәынтә, сааҭк-сааҭк азыҟаҵара мҩаԥаҳгоит. Ахәыҷқәа иргәаԥханы ирыдыркылеит. Нас ара ишыжәдыруа еиԥш иалагалоуп ажәабжь хәыҷқәа роума, ахәмаррақәа роума, асахьаҭыхра уа иалагалоуп, ақәырҷабра уа иалагалоуп, акәаҳара. Иара убасгьы, нас, уаанӡатәигьы ҳара, нас, ҳзықәныҟәоз аметодика ҳаман, аус ҳуеижьҭеи маҷк цоит, уахьгьы сианагалоит. Уигьы нацысҵалоит, уи схы иасырхәоит, уи цхыраагӡаны исымоуп сара. Аха сгәы иаанагоит, алҵшәа амоуп ҳәа абри аметодика. Абызшәа арҵара мҩаԥысуеит ҳаамҭазтәи аметодика ҿыцқәа ирықәшәо апрограммала. «Аԥсшәа бзиа збоит сара» захьӡу арҵаратә программа шьақәгылоуп абызшәа арҵаразы иҟаҵоу аҩаӡарақәа рыла еихшаны. Ҳбаҳча еҵәаџьааи аҟармаҵыси рҿы иалагалоуп аиҵбыратә гәыԥқәа рҿы. Март аахыс аусура иаҿуп ҳааӡаҩцәа, алыҵшәагьы цәгьам ҳәа зысыԥхьаӡар сылшоит. Избан акәзар, ахәыҷқәа, абызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа ахәыҷбаҳчахь иаанаго, абарҭ абри ацхыраара ду ҟанаҵоит ҳәа абасала изысыԥхьаӡоит специалистк иаҳасабала сара. Аҟәа ақалақь иаҵанакуеит 13 хәыҷбаҳча. Аиҵбыратә гәыԥқәа ҩ-хәыҷбаҳчак рҟны иалагалоуп Леуан Миқаа анапхгара зиҭо Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд еиқәнаршәаз аԥсуа бызшәа ахәыҷқәа ирмариан дырҵаразы апроект ҿыц. Ҳаԥсуа школқәа рҿы акәымкәа, нас абызшәа аԥсуа школ, аурыс школқәа рҿы аԥсшәа ахьырҵо, абри ашәҟәқәа рыла ҵара ҟалар, иаҳа еиӷьуп ҳәа азысыԥхьаӡоит. Абаҳчақәа рҿы зехьынџьара иалагалатәуп ҳәа абас азысыԥхьаӡоит. Иара убасгьы аҵараусбарҭа аспециалист хада Аза Кәарҷиаԥҳа инаҵшьны иазгәалҭеит аԥсуа школқәа рнаҩсгьы абызшәа ахьырҵо аурыс школқәеи ахәыҷбаҳчақәеи зегь рыҟны ари аметодика ҿыц алагалара шхымԥадатәиу атәы. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд аҟны ԥшьышықәса инеиԥынкыланы иаҳуан аус, убри аусура иалагӡаны, ԥшьышықәсатәи ҳусура иалагӡаны еиқәҳаршәеит хышәҟәык, иахьӡуп иара «Аԥсшәа бзиа избоит сара», актәи аҩаӡара, аҩбатәи аҩаӡара, ахԥатәи аҩаӡара. Убырҭ ашәҟәқәа еиқәыршәоуп аԥсуа бызшәа зынӡа иззымдыруа ахәыҷқәа рзыҳәаны. Қәрала 3-6 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа рзы. Аха ҳара убыс иҟаҳҵеит ԥышәарак аҳасабала убарҭ ашәҟәқәа еиуеиԥшым ахәыҷбаҳчақәа, аҳәынҭқарратә хәыҷбаҳчақәа, хаҭалатәи ахәыҷбаҳчақәа рыҟны, ашколқәа рыҟны, еиуеиԥшым, иаҳҳәап, ахәыҷтәы центрқәа рыҟны апробациа иахҳажьит. Шықәсык ҵуеит убри аус адырулоижьҭеи ааӡаҩцәеи арҵаҩцәеи џьабаа адырбалеит даараӡа, иҭабуп ҳәагьы раҳҳәоит. Убырҭ, нас, ааӡаҩцәеи арҵаҩцәеи иаҳа ирбарҭоуп апрограмма аус шауа, ахәыҷқәа иахьынӡарыдыркыло, иарбану ирцәыцәгьоу, иарбану ирцәымариацәоу, убырҭқәа зегьы аԥышәа аимадара азыҳәаноуп араҟа иахьа ҳзеизаз. Хышықәса аус адырулон ирмариан ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа дырҵаразы аметодика ҿыц. Шықәсык аԥхьа Аԥсны араионқәа рҿы ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи азыҟаҵаратә классқәеи рҟны еиуеиԥшым аформақәа рыла апроект аларҵәара ҳалагеит ҳәа азгәеиҭеит аԥсуа бызшәа арҿиаразы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд адиректор Леуан Миқаа. Иаҳбоит иара раԥхьа иргыланы аус шауа, аалыҵ ааҳбоит, убри аҟынтә иахьагьы арҵаҩцәа гәаартыла ҳаицәажәеит, дара иаҳа еиӷьны, еиӷьыртәырц ирҭаху ҳарҳәеит, убри аҟынтә аус аауеит уи аганахьала. Иазгәаҭатәуп Гал егьырҭ араионқәа ишреиԥшым, раԥхьаӡа иргылан рыцҳара дуны иҟоу араҟа ахәыҷқәа аԥсшәа ахьраҳауа ашколи ахәыҷбаҳчеи мацара рҿоуп ҳәа азгәеиҭеит 22 шықәса инеиԥынкылан ари ашкол аҿы аԥсуа бызшәа арҵаҩы, насгьы Галтәи аҩбатәи абжьаратә ашкол адиректор Ахра Кәакәасқьыр. Facebook аҟны Избеит абри Леуан Миқаа анапхгара зиҭо афонд ишаԥнаҵаз абас еиԥш иҟоу аметодика аԥсуа бызшәа арҵара азыҳәан. Сара хымԥада сымхәыцӡакәа сыҽрымаздан, абас агәазыҳәара аасырԥшит абри аметодика Гал араион аҟныгьы ҳашколқәа рҟны иҟазарц азыҳәан. Дара рҳәеит, ҳара абри абыржәы проект азгәаҭара ҳасабла, пилотный проект ауп рҳәеит, аусушьа, аметодика зеиԥшроу агәаҳҭара ҳҭахуп рҳәан, ҳаргьы нас убри ҳхала ҳархәар бзиан сҳәан, даргьы мап мкӡакәа иақәшаҳаҭхеит, дара ахәыҷқәагьы нас шәаҳәарыла, ҭыхрала, еиуеиԥшым лабҿаба ҭхархәагақәа рхархәарала рурок мҩаԥысуеит аҟынтә имааԥсаӡакәа ишыхәмар-хәмаруа абызшәа рҵоит, дара ахәыҷқәагьы гәахәарыла рыдыркылоит. Аԥсуа бызшәа дырҵаразы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд анапхгаҩы Леуан Миқаа иҳәеит, еиқәыршәоу аметодика ҿыц анаҩсгьы еиуеиԥшым аформақәа рыла еиқәыршәахо арҵагатә методикақәа аус рыдулара хшыҩзышьҭра шаҭаху. Адица Саӷариаԥҳа, Џьамбул Чхьапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.